morning. Ajak dangi Yisu temeim salem abener. Asenoki ken kar tena atatsü. Ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, ne tenüng asanger. Tang nungi ano ne ken onoki na tushia, na külemdang, onok nisung shia mulungjang nung nai jembia nai moajang. Yisu tenüng nung sarasadema taküm sentong ajak bendanga agütsür na mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 20, hymn number 20. Ken züngdangba 36. Hymn number 36. Mezüngdangba 206. Hymn number 206. 225. 225. Züngdangba 332. 302. Ano ka tendi, ken Züngdangba 304, 304. Tsüngrem chir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Tanü fellowship ajak nung Sunday school talidang kanga takok ngua kiko. Tanurtem ajak dang aser tesayur ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Tanü music ministry ajanga fellowship ajak nung osang tajung ken toktepa, masü saka benjongmong. Oda iba ken ajanga tanela aka asotsü asoshi, aser ano ken tali angazükshitsü asoshi, shia aliba kentem dang aji saka item jano tali staff notation ajanga tali tajungba angatettsü asoshi iba kentem benjong ya akar, tesayurtem dang kanga dang pelar, aser participant ajak dang pelar ta asüba metetdaktsür. Fellowship ajak nung ken nung atenertem 201,000 alitsü. 201,000. Aji asenok fellowship ajak ya benteper ta asadangba iba indangji metetdaktsür. Kohima Ao Baptist Arogo nung Mister Imsütoshi Lemtur, Pastor Ordination Service lir. Iba sentong nung ABAM tenüng nung Reverend Wati Kijo, Associate Pastor, tua tendaki ta aja metetdaktsür. Asen Pastor, Reverend I. Wati Pastor, study takok ngur Doctorate of Ministry Convocation, ai Chennai nung agir, idakji lua tendaki ta aji metetdaktsür. Yashi 23 August, Youth Ministry ajanga tebenjem lanur benjongmong sentong agiogo. Aser iba sentong nung tatener ajak agi nisung 150 atenba aji metetdaktsür. Taruba Deobar, 31 August, Youth Ministry, sarasadem mungdang sentong agitsü. Iba asoshia lanurtem ajak nem metetdaktsür. 25 nungi 27 August, Yisemyong Baptist Arogo nung Mother School agitsü renemdaki, aser idakji jembitsü asoshi Mrs. R. Laimsong, Deacon, Mrs. Moala Longchar aser Mrs. N. Amongla parnok tuaki shilem agitsü. Anungji asenoki sarasadem nung yaridi. Tanü asenok den Tsüngrem osang abentsü asoshi, yangi pastortem pulpit exchange Sunday, Dimapur arogo temekettem ya exchange program ka lir, aser ibaji ajanga yangi asenok den East Dimapur Ao Baptist Arogo nungi Reverend Chungpung, aser yangi deacon ka arua tena lir, I. Panger Jamir deacon, tena arua atemba atema kanga pelar, Reverend Chungpung ajanga Tsüngrem osang abentsü sarasadema dang atadi. Tenlaka metongshia metetdaktsür, late Aonochit Chunglei Imsen, pa tenüng nung kinungeri sen 4,000 lir, 40,000 tenla agütsüba metetdaktsür. Lanurtem asoshi, Government Office nungi lanurtem asoshi temetet tsükar yamai metetdaktsür, lanurtemi meteta alitsüba. Government of Nagaland, Office of the Principal, Government Women Industrial Training Institute, Chümoukedima. Admission asoshi, ya tetsürtem atema dang lir, notice ka yamai agütsür, Women ITI Chümoukedima. Academic session ji 2025 to 2026, taruba küm ta shirji. Aser idakji agitsüba yamai lir, Basic Cosmetology, duration, tetsürtem cosmetic tsütsü training agitsüba indang ashir, küm ka, aser aji class 10 pass asüba agitsü. Computer Operator Programming, 1 year, class 10 pass asüba. Tasembubaji sewing technology, 1 year, class 10 pass asürtem agitsü. Aser ano pezübubaji stenography, 1 year, class 10 pass asüba agitsü. Anungji item nüngdaktemji nenok sasa dang tongteptsü, sakaji oda general information ka tetsürtem atemaji Women ITI Chümoukedima ajanga metetdaktsür. Iba temetettsü notice ya ni youth director ket nung toktsütsü, tali jangjaner bang ano pa ajanga meteteptsü asoshi shisemer. Tanü asoshi nüngdak idakji atemer. Amangbapur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, Deobar anepdang tajung salem abener. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship, osang tajung ken benjung sentep sentong nung atentsü asoshi kuinaka iba temeshi kilongboki arua lir, aser ano media platform balala ajanga shinoksa iba sentong nung tendaki nenok ajak pela agizüker, aser iba den külemi ano ainlen jajar kar danga tanep iba sentong nung tensema lira bangla, arogo ajanga nenoka pela agizüker. Arogopur ajaki tekülem nung shilem agitetbaji osang tajung ken atenba ya ka lir. Aser osang tajung ken ajanga tamangertem tekülem mapang nung Tsüngrem sentsüwangshidakja pa den longjemdaktsüba kisüngji masü sakasa asenok taküm tia balala ajurudang, item ken ajanga asenok den jembir, aser Tsüngremer tenangzükba tali ano jangjashidaktsür. Tanep iba osang tajung ken benjung sentong ajanga, Tsüngremi asen tanela aser asen mulung sentsü pa külemtsü asoshi maneni ajung mesüdakjang ta asenok ajaki sarasadema mendi. Iba sentong nung Tsüngrem lenisüba meshia sarasademtsü asoshi Mister Joseph Longkumer dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. O Kibuba Tsüngrem, ne temeim yimli bilem tulu asoshi, Oba onoki ne tenüng sanger. O Kibuba, nai onok dang tesüngmangtsü meimba agi, hopta tepiyong Tsüngrem, ne taochi nung, temoatsü ma nung, ne yimli bilem ma nung, aser takok nung ani arur külen, iba temeshi anogo tulu Kibuba Tsüngrem, ne külemba ki lapoka Kibuba onoki na külemtettsüsa, nai iba taochi tulu sayudang Oba, yangi Kibuba Tsüngrem ne dak amangba purtem onok ajaki ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, tanü Kibuba alima tensa balala, aser alima tensa mejungi liaka Kibuba Tsüngrem, tongtibangsa Kibuba Tsüngrem, nai ne arogo iba taba nung, ne dak amangba purtembo sadem sadema na külemtsü asoshi, nai yimli tulu sayu nung Oba pelara ne tenüng asanger. Kibuba tanü onoki na külemtsü asoshi, ne dang sarasadema, sentong tulu yanglua lir, Kibuba Tsüngrem. Ne dak amangba purtem, kotak nükla yur külen ne ken atentsü. Ne dak amangba purtem, kotak nükla yur külen ne o angatsü. Ne dak amangba purtem, kotak nükla yur külen Kibuba Tsüngrem, shilem balala repranga onok temoatsü agitsü sarasadema tanep yangi seneba ledang. O Kibuba Tsüngrem, ne tanela ter yoka nai semdanga moajangma. Tanü Kibuba Tsüngrem, sentong lenir nungi tenzüker külen, shilem balala agitsü asoshi, sentong nung tenüng jateta koika lir. Item ajak Kibuba ne dangi tarongba tenla mapena arutsür. Iba sentong ya nai agizükang, nai meshitetjang, ne tatemba balaka lidakjang, Aser onok tesendaper ajak temoatsü mungui maotsüsa, Tsüngrem ne tatenba onok taküm shia madak lidakjang. Iba sentong tenzüker, tembanga maru tashi, osang tamajung, lendong timtem, kecha malitsü saka, Kibuba, ne dak rangloker, indang indanga na nungi agi temoatsü agia, takok temoatsü ma nung na külemtettsü, ne tatenba taküm shia madak lidakjang ta, item sentongtem ajak ne kübok nung bendanga agüja, temoatsü meshia dang sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen. Kenten mapang mezüngbuba, number 1 nung, Duncan aser River Belt Colony, hymn number 297, in charge Mrs. Tekasangla aser Mr. Senep Kichu, aser number 2 nung, PWD Rental Complex, Upper Landmark aser Residency Colony, hymn number 275, in charge Mr. Alangba aser Mrs. Achungla. Tang nenok nem mapang agütsür. Tenlaba ajanga asenoki tang Tsüngrem külemdi aser iba tenla agizüktsü asoshi Reverend Kika Jamir, Associate Pastor dang asüngdanger. Asenok teloki ano ken ka tena tali, ken züngdangba 155, hymn number 155. Asenok ajak noktaka tatangti sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amang pabur koika, ne temeshi tela kidangi arua, pei taküm aser telatem bendena ne tenüngsanga iba tela mulung nung inoktsür. Tetelartem ajak Kibubai, ne yimli nung ano talidang, talubusa Kibubai parnok moajang. Ajak takalaka arishi anogo agüjang. Ano ne dang telatsüsa, taküm rongsen, alima yimya balala nungi, Kibubar wadang asoshi, tela dagi bener arutettsüsa, nai moajangma. Tanü item rongsentem, ne yimli asoshi, amang paburtem külemi longjemer, ne ket nung toktsür. Kibuba, ne tanela item rongsen meshitetjang. Aser anüdok anülu ajaklen, Kibuba sentsüwangshi asoshi, nai nung longtsüba mapa inyaktsü, Kibubai meshitettsür, ne tatemba nung nai amshiangma. Yisu Khrista tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga, ne mulungba madangsang. Amen. Kenten mapang tanabuba number 1 nung, Lower Landmark Colony, hymn number 390, in charge Mrs. Amenla Kichu aser Mr. Anungba I. Jamir, aser number 2 nung, Supply aser Fellowship Colony, hymn number 293, in charge Mrs. Zarini Chuba aser Mrs. Atila. Tang nenok telok nem mapang agütsür. Tsüngrem o ka asenok den yamai azünger. Ephesa tapu 5 tukong 19 aser 20. Ephesa tapu 5 tukong 19 aser 20. Tenüngsang ken, osang tajung ken, aser tanela kentem agi kati ka den jembitepang, aser ken süola tajung nenok mulungjang nungi adoka Kibuba dang tenang. Teti Tebu Tsüngrem dang asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung ajak asoshi tenüngsangang. Tang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü Reverend Chungbong Imsong, Pastor, East Dimapur Ao Baptist Arogo, tang mapang agütsür. Khrista nung temeim sentong lenir, tetidang meima aliba Reverend Kikang, Associate Pastor, Tepa Tengken Fellowship nung, aser yangi Khrista jagi süsemba asenok amangbapur koika, iba temeshi amung nü, aser talisa yangi osang tajung ken den benjong nung atentsü shinok arogo, Yisu Khrista temeim salem tamasa nenok ajak den lemsateper. Iba den külemi ni yangi Tsüngrem o melemsadang pelaba olen kar shiner. Dimapur Ao Baptist Arogo nung sanükütem iba Dimapur London nung aliba mapang balala nung iba temeshi sabang melentepa sentong agir. Aser yangi tanü asen sanüker tajung ajanga iba anogo tajung melaba asoshi arogo dang kanga dang pelaba ni shisemer. Aser iba den külemi yangi kü den Wapong Aipanger Jamir deacon, arogo nung kanga dang nükdang tajung süa aser tanü ano ni meina aluba asoshia pa danga kanga dang pelaba ni asenok den lemsateper. Dimapur London nung aliba arogotem nung sanükütem küm joko aika dang sentong balala agir, aser ano ibaji dang masü, talisa iba Dimapur Ao Baptist Arogoba ya ajak asoshi tanendong, aser mapang balala nung sentong balala agiba nung talisa mapang aser tensa yari, yangi sanükütem iba arogo nung anisüngzük aiben agir. Kechiaser kanga dang tangatetba arogo, aser nüngdak ajak nung peridaktsüba arogo ka ta onok kanga dang temulung nena, temulung chia, aser tebuti arogo ka asünungji, sentong balala nung nenoki iba ama tiartepa asoshia, Dimapur area nung aliba sanükütem ajak tenüng nung kanga dang pelar ni ta asüba ni ibaji shisemer. Tanabuba nung East Dimapur Ao Baptist Arogo, iba arogo ya ano nenoki mapang balala nung talisa Durano Father's Call, aser sentong balala nung kanga dang nüngdaka aliba nüburtem mapang balala nung nenoki nübu agüja tiaritep angudang kanga dang pelaba ni shisemer, talisa tebutem iba Durano Father's Call nung atenba 150 arogo nung parnoki kanga dang shilem tajung agidaki, aser ibaji Dimapur Ao Baptist Arogo meteniang ibaji meinyaker anungji iba tiaritep asoshia kanga dang pelaba shisemer. Tatem nung Dimapur London nung aliba talisa sanükertemi anir 75kertem aika dang lir. Aser yamaji asenok arogo nunga yamaji lir. Ashiko 75kertem dak tashi mait aika dang alitsü kechiaser nisung dang asünung inyakba nung metok mepri mapensaba inyaka alitsü. Saka asenoki ano maneni Tsüngrem tanela tatenba nung aser tangatetba nung yaritepa ano maneni Khrista arogo tejakleni anir aotsü ni ibajia asenok den lemsateper. Maneni East Dimapur Ao Baptist Arogo aser Dimapur area nung aliba sanükütem ajak tenüng nung lepshia dang iba maongka tulu asoshi pelaba den Tsüngrem temeim salem tulu lemsateper. Asenok ajak ken nokdakti ni ojang ka daki asenok den Tsüngrem dang tashi meshia sarasademdi. Tematiba Tsüngrem, ne chirtem tanela nung tsürasüta, ne o angatsü koi ka arogo, tang nungi shir ni nelar metemsüba takümi, Kibuba nai kü nem ne taküm o koba apoktsü, iba ya ajanga lemsaba nung, onok ajak pei tamang yari temoatsü ngur aotsü yariang ta sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenok ajak amentsü. Laishiba tamendakdak Ephesa tapu 5 tokong 19 aser 20. Iba nungji asenok ajak asoshi bilemdangtsü onük ka ni yamai lemsatepner, Tsüngrem tenüngsangken atenbaji kotak nükla. Tsüngrem tenüngsang ken atembaji kotak nükla. Plato, pa ya kanga dang teshisadanger tulu, aser alima nung item shisashi rongnung kanga dang nüngtuku nisung ka, asenoki otsütem nungji angutsü. Pa ya shir, kendenbaji mulung sentsü asoshi tashi kang mesük. Koba ajanga takümtem tesangwa aser tepela dangi atsür arur. Kodang asenoki ken atener, iba mapang nung asenok mulung sentsü tebilembatem aser nükla kechi lir, ibaji atsü bena arur külen nisung ka taküm nung tepela aser tesünep ibaji agütsür. Tanü yangi asenok iba fellowship nung osang tajung ken den sentong akaba ya, kanga dang sentong tajung temoatsü tulu, anungji yangi iba ken atenba ya, aser iba ken ya asenok asoshi mozüka mesüka lir. Tanela nung aser shir nung, shirnok timtema shisabulua lir, iba ken atenba ajanga temulungjang nung tesünep agütsür, tepela agütsür, aser ano shi nung shiranga alirtem nema anisüngzük agütsür. Iba kendenba aser kenba ya kodang asenoki bushidang lir, ko nung nung mesüra minute second sünga nung iba ya renema atenba ka masü, iba ya mapang indoker, tashi indoker, aser nedak aser kü dak kechi sempet lir. Ibaji asenoki bendener külen, asenoki tashi agütsür külen, iba ken bushia mapang indoka asenoki Tsüngrem tenüngsang ken atener. Tanü nenok kiyong balalai koba shilem tajung agiogo, nenok Tsüngremi moatsütsü. Ano maneni nenoki tarutsü nung pei nem agütsüba sempet tajung agi Tsüngrem tenüngsangrabang kotak nüklabaji asenoki alima nung angutsü aser rajemtsü. Aser iba jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Anungji iba osang tajung ken atenba ya, Tsüngremi meimchiro meimchir tsüngda telongjem adokdaktsütsü, Tsüngrem tenüngsang asanga asangtsü asoshi, aser ibaji dang masü talisa asenok Christiantem asoshi, Yihova Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba kentem asenoki angutsü. Kodang asenoki Anitet tapu 15, tukong 1 nungi zünga ludir yangi Mosai anir Israel nungertem temerem tzüyim atener külen, a song of victory. Takok anguba ken atenba asenoki Laishiba nungji angutsü. Ashiko iba ya ken, kensü olabaji agütsü mali, saka ken tenüngsang takok agütsüba, aser talisa Israel nunger asoshi Egypt lima toktsür arudang, külen temerem tzüyim aser külen ano reprangrabang Egypt nunger sepaitem aruba asenoki angutsü. Saka kodang Mosa lenisüba nung Tsüngrem ashianga, pa ajok agi iba temerem tzüyim nung azük aser anaküma sadanger külen nisung lakh 6 dak tema. Iba temerem tzüyim ali takong nung ajangdanga aor külen yangi Mosai Tsüngrem nem tenüngsang aser takok anguba asoshi, len aniba asoshi tenüngsang agütsüba asenoki iba ken nung angutsü. Iba den külemi asenoki kentemji kodang reprangdang aodir, tenüngsang agütsüba, aser aküm agütsüba, aser tetushi agütsüba, takok anguba asoshi tenüngsang agütsüba, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi Tsüngrem ajungba, aser pa yimli bilem, taochi aser ibaji dang masü asenok asoshi Yisu Khristai taküm bendanga na aser ni temenen nung aliba, aser item tai temenen ajak tukur takokba agütsüba aser ano ibaji dang masü tekümtet meimchir nem agütsüba. Ken sü ola balala, ken ojang ola sü balala agi asenoki ken tena Tsüngrem tenüng asanger. Iba den tanela ken, koba asenoki asen den shi sentong nung revival, item ken atener, item ya odang adokba masü saka Tsüngrem Tanela Temeshi tatenba, parnok den aliba jungkai adoka. Aser ibaji parnok temulungjang nung apoktsür külen, iba tanela ken atenba. Aser ibaji agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba, aser ibaji agi asenok meimchir ka taküm, tanela nung temelenshi adokba, Tsüngremi kümzükba, Tsüngremi aochiba, aser Tsüngremi meimba, item ajak indangbaji tenüngsang agütsüba kentem asenoki angutsü. Nisung kar yamai ashir, kotak aser alima nung mapang ajak nung ken ajanga temeim agi tebendang kecha makai lemsateper. Aser iba dang tali keni anogo kodang asen Tsüngremi na aser ni jadir Khrista chichia akar atem asoshi kotak nung tepela ken tatem makai atentsü koda jangratemtsü. Tanü asenoki kotakji bilemer, aser asenoki amanger, aser iba kotakbaji alimai bener arua, asenoki yimdangi arurabang, tanü asenoki koba ken tenüngsang ken atener, iba ya kotak nükla, Khrista dak amangba nüburtem asoshibo, iba tang nungi tajungtiba, tepelatiba, jangratemtsü. Tsüngremi kümzükba nüburtem kotak nung jangratema litsü. Aser ibaji tanü asenoki koba shilem agiogo iba ya asenok asoshi kotak nükla. Yangi kodang asenoki ano tasü lai nungji reprangdangdir talisa Osang Tajung Luk 2 tekong 13 nungi 14baji züngrangabang, tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi. Aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Kodang Tsüngrem chir Khrista alimai aru, kotak tenyartem, tematiba Tsüngrem nem tenüngsang agüja, sentsüwangshi agüja, alima nung meimchir nung tesünep arogo ta, pelatepa ken atenba asenoki angutsü. Aser ibaji asenok asoshi jangratemtsü. Aser asenoki iba chiluji ajia, kotak nung asenok keni anogo, Tsüngrem den iba telongjem akatsü tiyongyaba. Aser iba nükla nung asenoki item kendenba ajanga, Tsüngrem sentsüwangshi apensadaktsür. Kendenbaji, kotak nükla, süra aji koda sür meteter, ta kodang asenoki reprangdangdir, Jungka Yatok 5, tekong 1 nungi asenoki zünga lurabang yangi, kotak tenyar nung, aser kotak nung nüburtem kendenba nung aniba seraphim tenyartem asenoki angutsü. Aser item yagi kotak nung amangsangwa metitemi, Tsüngrem chirtem Khrista jagi kümzükba nüburtem, iba kotak nung tematiba kendener teloki anir, asenok Tsüngrem den sentsüwangshi ken atentsüba iba indangji angutsü. Anungji yangi million 100 dak tema, kotak tenyari anir keni anogo asenok temeshi, temeshi, temeshi ta ayimtena Tsüngrem tenüngsang ken atentsü. Aser ibaji kanga dang jangratemtsü. Aser ibaji asenok ajak asoshi, aser Khrista jagi kümzükba nüburtem asoshi iba tekümtet aser tatem maka Tsüngrem nem tenüngsang ken tena pa külemtsü indang ashiba asenoki yangi angutsü. Sürabang, koda sür kentena Tsüngrem külema aser tamangertem telongjem akabaji kotak nükla ta asenoki ashir. Ta sürabang, tanü asenok koika iba temeshi telakidang Tsüngrem külema aser telongjem ka aser Tsüngrem tenüngsang ken atener iba ya asenok ajak asoshi Tebu Tsüngremi agütsüba ka lir. Aser iba ya kodang asenoki Laishiba nungji reprangdangdir, aser ajiang Kübui nangzükba ni nenok dangi yoker. Saka temaba nungi nenok dangi ain maru tashi nenoki yimti nung mungua tang, Osang Tajung Luk 24, tekong 49 nung Yisu Khristai nütsüngtem dang, nenoki Tanela Temeshi magizük tashi yimti nung Jerusalem yimti nung ataliang ta shiba asenoki iba Laishiba nung angutsü. Aser iba atalokba ya kodang asenoki reprangdangdir yangi Tenyartem Mapa 2:1 nungi zünga ludang asenoki iba tatalokbatem angutsü. Aser ibaji sür külen kodang asenoki reprangdangdir iba ya tenemnübuba Tanela Temeshi benjong mapang nung Yisu Khristai nangzüka toktsüba tematiba nungi Tsüngrem ain aser pa Tanela Temeshi tashi agizüker külen Khristar arogo tenzüka aobatem asenoki Tenyartem Mapa 2, tekong 43 nungi 47 nungji asenoki iba ya shia angutsü. Nenoki mapang adokrabang iba Laishiba kidangi oar züngrabang, ni dang kechi shidir ibaji nenoki bilemtettsü. Anungji iba ya asenok Khristar arogo kaji, Tsüngrem külemba, Tsüngrem den telongjem akaba den külemi, tamangertem külemi tanü yangi asenok sentepba, Tsüngrem tenüngsang ken atenba, pai ajungba indang kuli asüba, aser Tsüngrem o nungi lemsaba. Item ajakji iba nung ya keta lir, kechiaser parnoki külemi ali, parnoki külemi Tsüngrem külem, aser iba telongjem akaba indang asenoki angutsü. Kechiaser iba ya mezüng Khristar arogo tenzükba otsü, aser iba nung ya ajemdaker asenok küm aika iba arogo ajizüka aser repranga asenoki aruba angutsü. Kechiaser Tsüngrem Tanela Temeshi parnok dak liasü. Parnok külemi sentep, parnoki külemi tekülemba agi, parnoki telongjem agi, aser ibaji dang masü, parnok kechisa aka, item osettem, aser item temoatsütem ajak arok meyonga küm. Aser parnoki temulung ka küma longjemer liasü. Aser kechi osettsüsettemsa, Tsüngremer temoatsütem parnoki tenyartem madak benden. Itemji bendener külen nüngdakba nüburtem nem lema agütsü. Aser parnoki kanga dang junga bilem, parnoki Tsüngrem tenüng asang, parnoki amsangsa, aser parnoki ibaji lemsaji, aser ibaji agi parnok telongjem taliaka. Aser iba arogobaji Tanela Temeshi atenba arogotem liasü. Tsüngrem külembaji odang külemer masü saka, Tsüngremi ajungba indang bilemdanga parnoki iba telongjem aka nungji, parnok den Tsüngremer sayatenya mapa inyakba asenoki iba laishiba nung angutsü. Kechiaser, Tanela Temeshi mulungba ama, koba tamangertem senteper arogo tenteta, Tsüngremi mulungba nung alir, Tsüngrem oi kechi ashir, iba nungji anidaker, iba arogo nungji kenü mati. Tsüngrem chirtem kotak züngsem nung züindaktsür. Arogo nung yamaji züngsemer aser züindaktsür. Aser ibaji Tsüngremi mulungba arogobaji lir. Temeimba asenok arogotem aser tamangertem, asenok ajaki arogo nung rongsen kesüng nung ketdangser külen tamangertem nüngdakba yuri, meshi mejungertem, timtema alirtem, asenoki iba asen meketa atepsüng nung Tsüngremer wadang inyakba asenoki meteter. Aser ibaji Tsüngremi mulungba ka lir kechiaser, nisung ajak balala, aser asenok ajak kibong balala nungi aruba, kar takar, kar sensaker, aser timtema aliba nüburtem, koba arogoisa Tsüngrem dang mangdang meshia, item nüngdakba nüburtem reprangteta, ki telungi yir külen, parnokji reprangteta, nüngdakba yari, asenok tamangertemi nüktsüyima bendenba rongsen ketdang aser, iba nungji Tsüngrem atener. Aser ibaji agi sama aliba tanela jenti Khrista yimli asoshi ani tener. Aser ibaji Tsüngremi arogo nem nungloktsüba wadang tulubaji lir. Asenok ajaki shisadanga, bilemdanga item ajak nung ano tali bendanga agütsü inyaktsü tenüngdaktsü. Anungji shitakba tekülemertem, aser shitakba Khrista agi sosemba nübur, iba telongjem akaba ya kechi ajanga arur ta sürabang asenok ajaki metet iba kendenba. Aser iba telongjem akabaji asenoki meteter. Aser ibaji ajanga asenok tanela nung tajangzük angur. Tanü asenoki Tsüngrem ain nung, Tsüngrem tashi nung, aser Tsüngremi agütsüba sempet balala agi asenoki bendena item inyakba nung Tsüngrem tena lir ta amanga asenoki pa külemer. Aser ibaji, kodakji asenoki yimlar aser arutsü tiyimlaba ka lir. Aser ibaji tanü asenok iba alijak nung asenoki iba kodakji ajangshia aor amaka, Tsüngrem tenüng asangba nungji asenok temoatsü lir. Aser ibaji kanga dang tongtibang ta ni asenok den shisemer. Pauli züluba shidi Rom tapu 12 tukong 9 nungi 21ji zünga lurabang, asenoki tatsütiba agi kodakji asenoki alima nung yangertsü, ibaji Tsüngrem o jagi ashir. Aser iba kodak i aotsü asoshi asenok alima nung inyaktsü mapa temai ka dang lir, aser ibaji tatsü agi zünga lurabang, anemsü medeni temeim alitsüba, Tsüngrem temeim masadangtepba, unconditional love. Masadangtepba temeim, kati ka dena kümtsübuteptsü. Aser tamajung kechi lir ibaji indoktsü. Tajung nung ametsü. Aser tanela nung jangra pangra alitsü. Aser teimla agi asenok pelateptsü, aremzükteptsü, maneni sarasademtsü, nüngdaka aliba nüburtem yaritsü. Aser ainer dang tajung inyaktsü, tajung benshitsü, akümtsübuteptsü. Aser ibaji dang masü, shirnoki asen anema, lenmang balala nung, mapa balala nung, asen anema arur, parnok dang temeim sayutsü. Pelatepertem den pelateptsü indang. Aser ano ibaji dang masü, asenok tajepertem dena jepteptsü. Tensa balala nung ajeptsü mapangja ajurur. Tongtibangsa tasama nung, mesüra tenük agi angudang kanga dang temulung shia bilemba item nüburtem denji nüktsü yima parnok den ajepdang temoatsü angur. Ashiko kar asoshibo, iba amaji temulung shiang tsüka ngua kasa, temulung nung kecha tarungba maka, aria bilemba shisatsü mali. Asenok Khristan taküm ka yamaji masütsüla. Saka yangi Pauli, item ajak denti ka küma litsü, tiak masangtsü, pei sasa oluba, itemji samadakjang. Aser ibaji dang masü yangi tamajung agi tekokdaktsü saka tajung agi tamajungji kokdakjang. Ne sasa olutsü bilemba. Aser tangari ano, tamajung ka inyaker ano, na ya tamajung ka inyaktsüang sentong yangluba. Yamaji masü. Nai shinga nema tamajung melen tamajung taketsü. Saka o nung aser mapa nung kechi ochi lir, ibaji inyaktsü bilemang ta Tsüngrem o nungji ashiba asenoki angutsü. Temeimatem yangi Pauli ano, tanga züngba laishiba Ephesa tapu 5, tokong 19 aser 20 nungji kodang asenoki reprangdir, tenüngsang ken, aser osang tajung ken agi jembitepang. Asenok ajaki metet talisa asenok aotsür aortembo, otsü laobula nungertem ken ajanga dang jembitepa liasü. Parnok mulungjang nung kechi bilemer, iba ken ajanga dang obaji jembia parnok iba oral theory nung aruba asenoki meteter. Aser item ajakji aria bilemba mulung sentsü temeim kati ka dang taoba, aser yamaji ken den balala, aser ken balala tenba asenoki iba ken agi jembitepa asenoki angutsü. Tanü asenok asoshi iba ya Tsüngrem sentsüwangshi aser Tebu Tsüngremi asenok nem agütsüba. Aser talisa Yisu Khrista-i asenok nem taküm bendanga agütsüba, tenüngsang ken atenba, aser asenok tekümtet indang ken atenba, item ajak indangji bilemdanga liang ta Pauli Ephesa arogo nunger dang iba tajungshiba aser item ajak asoshi tenüngsang agüjang ta ashiba asenoki iba laishiba nung angutsü. Sürabang, iba Tsüngrem tenüngsang ken atenba kodak nükla asenoki repranga bilemdanga alir asünung, iba ya ajanga asenok asoshi kechi tajang agütsür ta sürabang, iba osang tajung ken aser tenüngsang ken atenba jagi kodakji asenok alima nung ya mesüka, ibaji nüklai arutsü, iba indang tesayuba asenoki angutsü. Iba ya ajanga asenok lokti nung telongjem aser taküm aliba metetdaktsür. Aser loktiji yanglushidaktsür. Iba kendenba aser külemi longjemer kendenba ajanga meshi mejunger mesüra timtema alirtem, aser kecha tebendang makai külemi longjemer tangu ka adoka, aser iba tangu ola jagi asenok tejakleni anir aoba, aser ibaji ajanga asenoki iba kentem, asenoki temulungjang nung yur atenba ajanga Tsüngrem sentsüwangshi tali metetdaktsür. Ne ola, ashiko nai tangar ama metentetaka, Tsüngremi ne nem ola koba agütsü, ibaji ne kolok aser ne mulung sentsü ajak jagi külemi Tsüngrem osang iba ken atendang asenoki Tsüngrem osang abener. Tanü ni Tsüngrem o asenok den jembir, kü kecha iba ya jembir. Saka tanü nenok koi kati, iba ken ya Tsüngrem osang ta külemi iba osang tajung agütsüogo, kanga dang pelar aser iba ya Tsüngrem külemba indang. Aser kodak nükla, kena anogo asenok ajak kodak nung iba ama ya tenüngsang ken atentsü nükla yimdang ya arua. Tanü asenok shi nung lir, aser iba shi yagi asenoki meteter saka kena anogo na aser ni Tsüngremi pai arishi anogo tembanger jar wor külen kena nungo kotak nung longjemtsü asü ibaji tanela nung dang asütsü. Koda Tsüngremtemtsü. Aser iba ya ajanga Tsüngrem sempet kechi agütsü, iba ya asenoki tema ya adokdaktsür. Aser iba ajanga asenoki Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Aser iba jagi asenok temulungjang telongtiba nungi tepela adoka, shisabulua alirtem ani senzük agütsüba indang asenoki angutsü. Tsüngrem o ya asenok dang yamai ashir, idangji Kibubai ashir, kechiaser iba nüburtemi tebang agi ni anasai aru. Aser parnoki tebilembatem kü dang nungi talang nung ayur, saka tebang agi kü akümtsübur. Aser ni asoshi parnoki tetushi sayubaji nisungi sayuba odang yimba züa angazükba dang lir. Isaiah tapu 29 tekong 13 nung iba ya ashir. Tanü asenok amangba pur koi ka iba kenden sentong aser iba benjong osang tajung ken atemba benjong nung shilem agiogo, tenogo, angaogo, aser iba nung temoatsü nguogo, yangi Israel nungertemi tebang agi parnoki Tsüngrem tushir, tebang agi parnoki ola toka ken tenüngsang ken atener, saka parnok mulungjangbo Tsüngrem nungi talangka pilar liasü. Tanü asenok koi ka, iba sentong nung tena temoatsü nguogo, nai aser ni atenba, nai aser ni jembiba, nai aser ni angazükba ajakji Tsüngremi hao ta sütettsüsa, asenoki ano maneni tarutsü nung shilemtem agitsü, aser iba ya ajanga tanü asenok alishi nung, alima nung alidang, kotakbaji nüklai arua, yimdangi arua, mapang ajak nung Tsüngremi ne nem kechi sempet agütsüogo, iba jagi Tsüngrem tenüngsanga asen temulungjang taroktiba nungi Tsüngrem tushia, Tsüngrem akümtsübua, na aser ni, Tsüngremi asenok tatembangtiba tangu mesatem tashi, apa oba ta yimdena, Tsüngrem tenüngsanga asenok taküm alitsü, aser ibaji Tsüngremi mulungba lir. Tenüngsang ken atenba ajanga, alishi nung, aser tanela nung yareta alibatem, tezütanga alibatem, khuret bener koda masü aliba nüburtem, nai aser ni iba kenden, aser ano kechisarena inyakba agi parnok mulung ani senzüktsüsa, aser Tsüngrem yimli nung parnoka züngsem tajung kaka sütettsüsa, asenoki ano Tsüngremi agütsüba sempet balala agi Tsüngrem tushia, Khristar arogo tejakleni anir aotsü asoshi, iba Tsüngrem o ajanga asenok ta lemsateper, Tsüngremi pa o angashia ajak maneni moajang. Tsüngrem o tulu pela agizüker, Tsüngremi pa tenzüker taküm maneni moajangma. Tatem ken lokti atentsü, Osang Tajung ken number 19, Ain Tenüng Tushiang, hymn number 19. Telok ajak külemi noktaker iba ken tendi. Ajaki Yisu külema, teyari külemang, teyari külema, ajak madak Kibur kümjang chuba. Tanü asenok kenden anir choir aser pianist Mr. Maongmen lir. Osang tajung ken benjong ajanga lanurtem, kim lanurtem aser tsüraburtem kendenba ajanga longjemtsü asoshi platform bena arutsüogo, aser iba ajanga Tsüngrem tenüng tali sentsüwangshidaktsür, arogoburtem ajak temoatsü nguogo, Tsüngremi music ministry wadang ano maneni moajangma. Iba den sentong nung tenüng jateta lirtem ajaki, shilem tajungtiba agi nung, ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet moajang aser tarutsü nung ano pa sentsüwangshi asoshi nenok taküm maneni amshiangma. Tanü asoshi asenoki renema benaruba sentong ajak tatembangi aru nung, tatem sarasadem asenok telok külemi agitsü, sarasadema tenzükba ama sentong takok nung aser temoatsü nung ani nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem o koba angashiogo, item o asen mulungjang nung lidakjang ta asenoki sarasademdi, aser lokti sarasadem tembangtsü asoshi, tanü asen o jembir dang asüngdanga atar. Telok ajak külemi sarasademdi. Temeshi ozü tiyanglur kümtetdakba Tsüngrem, ne temeshi amungnü amangba kui kati ne tekülem teki arur, nai agütsüba sempet tulu agi anga ne alemsa agütsüogo, nai parnok moajang. Ne taküm o koba angashir, asüngnung onok alima dangi aodang Kibuba, iba taküm o onok ajak mulungjang nung lidakjangma. Na tenba asoshi tenüngsang tulu agüja, onoki iba temeshi telaki toktsür pei kidangi aodang, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teti onok madak lidakjang ta sarasademer, ne mulungsang. Amen.